¿Qué onda, chavos? Aquí estamos en un video de relleno. Básicamente porque, como ya saben, ayer perdí la serie que estaba haciendo de 10 episodios. Perdí muy estúpidamente gracias a un maldito Yanma de mierda. Así que vamos a hacer un video de relleno solo por hoy. Mañana voy a hacer una nueva serie, quiero decir, también de Pokémon. Y va a ser también random lo que esta vez sí que vamos a ganar. Esta vez no van a pasar tonterías. Eso espero. Así que vamos con este video de relleno que es adivina el grito del Pokémon, el cry. Ya sabes, ese sonido que hacen cada vez que avientas un Pokémon a la batalla, de hacer o algún, o algún grito así medio raro. Vamos primero con la primera generación. No sé, depende de cuánto dure haciendo los de la primera. A ver, no sé, unos 20 minutos, unos 10 minutos, 15 minutos, no sé. Pregunta 1, escucha y elige sabiamente. Este es un Clefable. Este es fácil, este es fácil. Los de la primera generación me los sé casi todos, así que va a estar muy fácil. Ese es Doduo. Es muy fácil. Ese es Alakazam porque dura mucho su cry. Este es. Y este no es ese. Es Alakazam. Ok, pregunta 4. Escucha y dije sabiamente. Esto es Poliwag. Claro que sí. Ese es Coughing. Sí, porque es. Y le hago el güey si le hace. Este es Bullpix. Sí, ¿no? Porque el Monkey es. Este es ton ton ton. Y este es. Otro. Es Bullpix. Iba a poner música, pero no la puse. Ahí está. Voy a bajarle un poquito porque no sé realmente si se escucha tanto o poco. La voy a dejar así. Ok. Este es. Es Drowsy. Porque Electro le hace. Eso creo. Blastoise es. Creo. Y Tangela es un poco más. Algo así. Este es Drowsy porque suena así como pedófilo. Así que es Drowsy. A ver este. Este es Clefairy. Porque Vileplume suena como Aerodáctil. Y este no es Aerodáctil. Blastoise ya dije cómo era. Y Primeape era. O algo así. Es Clefairy. Oh, este creo que es Victreebel. ¿Es Victreebel? Sí, es Victreebel. Y este es Moltres. Terminado, tienes 10 de 10 correctas, obviamente. Admítelo, eres un Pokémon. Eres un Pokémon. Felicitaciones, dominaste esta generación. Pregunta 1, ya está. Ok. Creo, ¿cómo era el de Yolto? Ándale, así. ¿Cuál otro? De Golem. Ah, sí. Ok, ¿cómo sigo? Ahora sí, juega de nuevo, vamos con la segunda generación. Vamos. No me tardes nada, solo 3 minutos igual y las hago todas, ¿sabes? Este es Noctowl. Está muy fácil. Creo que ese es Yanma. Creo que sí. A ver. Voy a decir que es Yanma. Si me equivoco, pues ni modo. Al fin y al cabo, de eso se trata este minijuego. Ese creo que ese es Mushroom. Ese es Fear Alligator porque Ho suena muy épico, suena como. Y con su música que es. Es una obra de arte. Y Fluffy suena como. Y Sunflora suena muy estúpido. Así que este es Fear Alligator. Pregunta 5. Ya voy en la 5, qué rápido. Educado. ¿Por qué dice educado en vez de Politoad? ¿Por qué dice educado? What the fuck? Bueno, este es Politoad, ¿no? No sé por qué decía educado. Mira, aquí dice atolladero. What the fuck? A lo mejor así se llaman en otro idioma, no sé. A ver. Vamos. Este es Merrill. Obviamente, porque no, los otros no sonaban tan así. Esta Chikorita, porque así empieza la Pokédex. Oh. Ok, Tirano. Tirano no es, Tiruque no es, Sneasel tampoco es, Murkrow.
O atolladero. Quagsire. Ahora sí que estoy en problemas. ¡Ah! Me la voy a jugar y voy a decir que es Murkrow. Aunque, ay, es que no sé si es Murkrow o Quagsire. Voy a decir que es Murkrow. A ver. Este es Donphan porque suena obviamente como un elefante. Suena como la trompa de un elefante. Así que es Donphan. Y último. Este es Pineco. Es Pineco. Buen trabajo, 9 de 10 correctas. Tal vez haya sido maestro Pokémon en tu vida pasada. Ok, Noctowl la atiné, Jasmine la atiné, Smochon la atiné, Alligator, Educado, Meryl. ¡Ay! Era el maldito Quagsire de mierda. Es que suenan igual, pero un poco distorsionado. Es como si fuera el mismo sonido. ¿Ves? Y bueno, ya. Juega de nuevo, ahora vamos con la tercera generación. Me tardó 3 minutos en cada uno. Este es Milotic. Es Milotic. Mira con qué me los pones. Dogstox, Azurill. El pendejo este es Kitty. Porque dice asustadizo. What the fuck. Es Milotic. Es Milotic. Pregunta 2. Este es Chiftry. Es Chiftry porque yo lo digo. Porque Chiftry. Este sí que no sé qué es. Pero yo diría que es Wailmer. O tal vez sea Cacturne. ¡Ay! Ahora sí que no sé. Yo voy a decir que es Cacturne. Porque Wailmer yo pienso que es otro sonido. Este es Dogstox. Sí. Este Sceptile es muy reconocible el Sceptile. ¿Quién no reconocería el sonido de Sceptile? Este es Shroomish, porque sale mucho en las primeras rutas. Me acuerdo. El Ludicolo suena un poco más largo, suena como... El Azurill suena como niña, el Beautifly suena de otra manera, así que yo digo que es el Slackot. Este es Wailord. O Explode. Nah, yo creo que es Wailord. Este es Baltoy porque Hirachi suena... El Taria suena de otra manera y Metan suena pues, más metálico. Así que yo digo que es Baltoy, aparte de que suena así como su cabeza cuando está girando. Solo... Ay, no sé. Yo digo que es Baltoy. A ver, este yo creo que es Tropius. Macojita suena como... Vigoroth no creo que sea. No es una tercera evolución como para sonar así. Y Wailmer yo creo que es otro. Yo creo que es Tropius. Ok, 9 correctas. Milotic. Chiftry, este no lo tenía, no. Ay, sí es cierto, qué tonto. Estaba casi seguro de que este sí era Chiftry. Entonces no la cagué donde sí creí que le iba a cagar. ¿Dónde creí que la iba a cagar? Ándale, creí que era aquí donde le iba a cagar. Chu. A ver, Vigoroth. Ok. Slagot. Ahí está. Explode. Quiero saber cómo es Explode. Los suenan un poquito parecidos, pero sí se pueden diferenciar. A ver cómo es el de Altaria. Era como... o algo así. Ándale, sí. Y el de Metan suena como algo así metálico, como... o algo así. Bueno. A ver. Ok, ahora vamos con la cuarta. Ya llevo aquí 9 minutos, pero vamos con la cuarta y última. Luego seguimos con las demás. Mira, ahí está Dialga. Vamos a ver si es el de Dialga. Si es el de Dialga, bueno. ¡Es el de Dialga! No sé por qué sabía que iba a ser el de Dialga. Bueno, sigamos.
Este es Bonley, Gabay no suena como una niña, o sea, como un bebé pendejo. Ni Duxnoir ni McMortar. Anochecer. A ver. Este es Hippodon porque le hace pss, pss. Y el Rampardos, bueno, no suena así. Y el Luxie tampoco suena así. Y el Togekiss suena muy diferente. Ese es el Hippodon. Este es Carbine porque en Polion suena Waffle y el espíritu suena como muy muy fantasmal y el este suena también como muy fantasmal pero más de miedo, la verdad. Y este suena como que se está pinzando. A ver, uy, puros chiquitos. Este es Starly. Todos reconocen el sonido de Starly porque pues, siempre sale en todas las pinches rutas, en las primeras rutas de Diamante y Perla. Ahí sí le piqué, sí le piqué. Pensé que le había dado a otro. Este es Togekiss. De Alga ya vimos cuál era. Munchlax no va a sonar así. Hipopotas tampoco. Hipopotas suena como... Ay. ¿Qué? Creo que es McMortar. Yo creo que Vamos no suena así. Porygon Z suena como a... Pim, poing, piti, piti, piti. Y Happiny no va a sonar así. ¿Te imaginas que Happiny salga así con ese sonido? Bueno, ya, le va a dar a McMortar. A ver. Este es Fion. Es Fion porque tiene un sonido muy único. Chelo no suena así. Ya vimos el de Frostlass. Creo que ya lo vimos. Y Man Junior no suena así. Pregunta 9. Yo creo que es Rhyperior. Porque Magneson suena un poco más eléctrico. No me acuerdo cómo es el de Magneson, pero suena diferente. Y Garchomp también suena diferente. Suena como... Y el Skorupi suena como... No va a salir Skorupi con ese sonido. Y a ver... Este es Stunky. Creo que sí. Porque Chin suena diferente y... ese no va a ser el sonido de este. Y el de Carbine ya lo vimos también. Este es Stunky. A ver. 10 de 10. Muy bien. Los sonidos de la cuarta generación a mí me gustan bastante. Suenan muy limpios, muy originales. Oílo. Uy, qué miedo. A ver, el Rampardos porque no me acuerdo cómo era. A ver. Ok, Uxie. Togekiss. Empoleon. Dale, Espíritu. Es que suenan como fantasmales, pero Frostlass me da más miedo que Espíritu. A ver. Ándale, sí. Es que le di 2 veces. El Porygon. Ándale, ese es el que hice. ¿Y cómo era Happiny? Ah, sí. Chelos. Garchomp. A ver cómo era el de Magneson, porque no me acuerdo. Ah, dale, sí. Suena como... que está bien loco el vato. Y Chin suena así como Joto. Pues bueno, voy a dejar aquí este video de relleno. Creo que va a estar, que ha estado bien. Luego seguimos con las demás generaciones. Sí, yo creo que va a ser otro episodio así. Con las últimas 4 generaciones. Así que espero que te haya gustado este video de relleno. Mañana voy a seguir voy a empezar la nueva serie, el nuevo Loque, porque... bueno, solo duró 10 episodios. Y ya está. Todas esas cosas que dicen los youtubers y ya está. Chao. Pescado.